dali, ano, yan, o. Ulit tayo, Thomas. O, pagi mo yung Thomas kang papa. O, dali, tayo, Thomas niya, gani, pagi mo, o. O, ito, pawon niya, Thomas, o. Tumabi ka, bibidjora ka. O, dito, Thomas mo, o. Nanya ka ng papo. Happy New Year, mo. Wow, ganda ng Thomas. Wow, play ni Thomas. Ulit na ka, Pam. Wow, o yate. Sit down ka dun. Yung may yating, oh. Yung may baluga. Oh, sit down! Anak, papay puri ya talaga yun, eh. Yok na? Oh, si Tete. Oh. Tete. Tete. Teka ni Elmo mo. Teka Elmo. Daway ka pa Elmo mo. Damit, dali. Kaya kaluluklok yan. Mastok yan. Dali pang mama Elmo. Dali, bebe. Yes mo muna. Hmm? Yes.